Ya, baru saja dilangsungkan sesi foto bersama kedua pemimpin negara di ruang teratai. Kemudian kita akan menyaksikan penandatanganan buku tamu yang dilakukan oleh Perdana Menteri Jepang, Ishiba Shigeru. Sekali lagi saya ucapkan selamat datang di Indonesia. もし日本側がインドネシアの非常に光栄に思っております。日本はにとって大変。二国間関係につきましては、安全保障分野におきまして、防衛装備、技術協力を含む両国の海洋安全保障についての防衛実務者間の協議立ち上げで一致をしたところであります。また、インドネシアとの間で初となります OSA、政府安全保障能力強化支援を通じました高速警備艇の供与、外務防衛大臣閣僚会合2+2の開催に一致し、これを含め両国間の戦略的対話を強化することに一致いたします。大統領閣下とは二国間関係の深化のみならず、地域情勢や国際条理での協力を含みます幅広い分野についても意見を交わし、法の支配に基づく自由で開かれた国際秩序を維持強化することの重要性を再確認したところであります。